Kawm kha nong dinpih lai vua le maw? Lai Siangtho simna kong nei nuam pah a, ka sermon hong kilaih vua pen tu tung bel buai ing in, zan a ko Sia Khup tawh kiho in, lawmte lah om lo ih te tun a tawpna dih khong a sacrament pia kei leng bang a ci tam ka ci uh a le, a mai kal khong te pia leng hoih ven tawh kici teng te teng pen ko mang. A zingsang tak ciang a vai bak ka ta le, lawmte na kidawng in a bang le bang le i gelsai takte sacrament pia ni ci tak ciang a ka sermon dih pen tuni a hia chairman pa a man a cih pen itna thu gen nuam ka hih man a tuni in a Lai Siangtho khat kong sim dih a. A tom mahmah khat sim ziau ning ei. Hebru a lian 9 a neu 22b na maw? Si kibua loin mawhmaisakna a om lo hi. Si a kibua kei leh mawh kimaisak thei vet lo ahih lam tuni in itna thu gen nuam ahih man a tuni in Topa kiangah kiamna khat nei ning ei. Topa ka lungdam. Na tate a lamdang takin Topa nong it a, 2024 August kha nong zawhpih a, Topa September kha ni 1 ni Topa a zang thei dingin tate cidamna nong pia, lungdam thu kong ko hi. Topa tuni in ka hunte uh chairman a zong Topa lasaknate khempeuh nang nong zawhpih khit a, tun sermon na le Topa sacrament nangma sisan thu Topa gen ding ka hih manun Kha Siangtho nong thuahpih nang dingin naikhawm Jesu na min siangtho suang a thakin na khut siangtho kan ka vai khempeuh kong ap uh hi. Lungdam ei le, Topa in thupha hong pia nong tuk kik vo. Tuni pen Pasian hong hehpihna tawh cidam takin hunte ngah to a lungdam huai mahmah in. Sawltak Paul in ah note kiang ka om takteh i Topa Jesu le ama singlamteh sim loh a dang ka ngaihsut loh nading ka hanciam a cih bangin ah tuni in, den in hia chairman pa takteh, a tangthu bel a tuamtuam vak in maw? A yang sazuk a ci zong om in, ngal a ci khawng om in, a tuamtuam zong om in. A yang a tu lakah a hoih pen sazuk pen a kimuat thei lo. Lawmte na ci ta, Topa Jesu nungzuite ci ven a, pawlkhatte na gente uih ci na mau pen namsia sa lua in a kihuaisak lua ta, Topa Jesu in bel a pak hoih si, a ki hoih si a ci ci se ven maw? Tua bang danin tuni in ah leitungah a thupi penpen itna thupi in ah, tu itna lo buang ka gen ding tam theih lo khol lo hi. Pasian itna pen lian lo mahmah ka sa a. Tua man tuni in ah eite tu itna sung a om takteh a nuam a itna lo buang lei na kibasak un cih Khristiante nuntak ahi. Khat le khat na ki-it vua le ka nungzuite mite nong ci dih a, keima min na thangsak zo dih uh ci ve aw. I kitottot a le bel minthang khol lo dih hi hang. Minthang le khol lo dih. Tuni in itna sungah Topa in hong phum nuam a, leitung vantungah, leitung vantung a neipa siampi lianpen Nazareth khuami Jesu ahi hi. Tua Jesu i hong it dan pen ka ngaihsut ta a bang dan a tam maw cin ngaihsunsun khat veivei. Ka ngaihsut lai na leng tal khasak thei veng aw. Tute amah bangzah tu zah ciang kipen nuam a, bangzah ciang gentheihna thuak nuam ai tam. A Pasian hi en la cia tun, a Pasian hi cia bia ngak ngak nga. A Pasian hi napi in ah a mawh nei, ei le mawhna teng maisak in ahi kei, amah a it mahmah ding mite bawl ziau leh, amah a um mahmah ding mite bawl ziau leh, Satan dai teng kaihsak hen la, ki-itna bekin vaihawmsak ziau leh cing aw ngaihsun in ah ka lungsim bang kei bang buai zel hi. Khatvei pen The Presence of Christ, tu Topa Jesu a lipkhap huai penpen a zatlan khat kei guak in ah koi laitaka ka om laitaka te maw ka en en a ka ta leh kipia nuam mahmah sa e. A cilphih tuan pai tho kik a singlamteh suan Bawlsa gawp a ut le sat a mat a mi thum. Pangbeng, kamsang na hih leh tua bengpa hong gen sin aw ci mai e. Ina a satna teng lah a tungah liamma tawh dim. Singlamteh pan paisa nainai mai aw. Ahi dah cianga mihingte bang dia a Pasian takpi dah ciang thuak nuam a tam. A dang a man sem thei lo maw le. Sat gawp belh gawp kul lo va. A itna hong lak thei lo maw ciang ngaihsut kei le kei a buai. Kei Pasian in ka lung a kipian dih dan ahi ve. Tu laitak pen ka laibu di bawl inah Sia Khup hi inah, bawten tavuan hong ngapsak. Ka et ciang khat vei kei le kei ka lai a kipelh ci dam a, a that khawng om inah ma, a spelling khawng na khat in. Tate en leng ka ihmu suak pah pan nawngkai peuhmah e. A tawpna tate ma tawh kei dia na bawl hi leng ka lungkia, kei ka lungkia khin inah a yang Sia Khup bel a lungkia het lo ei man amah hong bawlsakna ka ngaihsut ciang ka lungdam mahmah a tu note kiangah ama tung lo note kiang lungdam hong ko ving ei. Ci mai ning e, a lungdam lua maw. Inah tu hang danah a hiang tua pawlpite na ko kei bang Jubilee cing ngam tak khol lo inah kum 70 ka cinna pen pawlpite na kei pastor ka hihna pan khakna hong bawlsak di, pawi hong bawlsak di ci danin a min tak zong lo siang thei keng in maw. A hiang bawtte kiang ka sun mah bangin tun tak ciangin ah kei pen Pasian thupha la, Pasian thupha dawh, Pasian thupha hawm kha cih bang dana om bek tham nong theihsa mah bangin Israel gam na leng va pai in. Kei le kei bek a kithei hi ing in maw. Mi khat bek Israel gamah khan a sem ah a pai khat bek in thei lo ve amau. Va pai uh inah a thupina teng gen video khawng hong in a tawmte a khui hong zuak in amau i thupina, thupi a sakna khawng gen in. Kei a mun khempeuh zong en mah zong pai mah ing inah a hiang thupha va la, thupha va teng. Tua ciangin ah Israel gam panin ah Zion mual a sang penpen ah Zion pan Topan thupha hong pia ta in a cih mah bang tu laitak munah Zomite a dia thupha va khin cih danin ah ka babuah ka ngaihsut takte thupha pia, thupha honsak, thupha dawhsak cih bang danin ah om inah, a paite zongin ah, a zate zongin ah za mah henla thupha piakna, thupha dawhna cih bel ka lungsim sungah om inah tu September kha 29 ni takteh tu dan khat inah hun zat ding ka lungsim sungah om in. Thupha a dawh nuamte dawh theih nadingin ah a koici ni tawh dawh ding thei keng in. Tu bel ka lungsim sungah deihtak thu na ngen leu cun deih ing. Bang cih leh Pasian in eite, ei ne ei sem in, ei pawlpi in sem in, mi in tang ding cih zong om thei tuan khol lote ei mahmah inah thupha la, thupha i lak theih i dawh theih nei zong ken thupha nei kei mah ing, a hiang a na ka sepsak i Pasian Jesu in pen thupha namkim nei hi. Tua pen mite tungtawn inah leitung pian a kipan thupha piasak i Israel-te a kisak theihpih Abraham in, ei zong tu ciangin Abraham a bia hang i cih bel i kisak theihpih in. Nang pen thupha a deihte in nang kiangah thupha hong ngen ding a cih bang dan a tu Topa min tawh tu zong sep ding thupi tak om ahih man tu zong hong pulak va thei ing. Tuni in sanggamte i nuntakna ah Pasian in hong it dan zen pen lamdang ka sa mahmah. Nang hong itna pen koi ciang dong na khansa ciang kan thei lo hi. A nuntakna hong pia cih bek hi lo. Mihing banga hong piang inah, Pasian takpi mihing bang piang cih bel. Tu laitakin ei Zomite i khua tekah ciah kik ding cih leh zong a ki-ut lo ding ve aw. Kei ut vet lo. Ka ciah sang si vet nuam nuam ci. Si, ka gangcin dal, ka pi hong si, hong si kici in amah zong ka makte khat uh i tak cianga a thau va lai in ah dong lo a, thau hong lawn lian. Tua cianga ka pi pen minute bangzah khawng teh hong nak kik e. A nak kik takte mah zong, nu baw, zak ta mah sing maw, tua singlamteh tawh khai dingdiang nuam zaw a ci bang. A Zomite a Zo gam ah hong teng ding a, tu laitak hong kisawl leh ki-ut vet lo ding. Pasian takpi mihing banga hong piang in ah, lei mite bawlsiat a hong om zen pen, Israel mite ka mi, ka tate, note kong it hi ci a cihcih. Pasian mihing bang hong pai takte, a Judah mite, a Roma galkapte in singlamteh tungah that un, singlamteh tungah that un ci-in hong ziahziah mai hi. Topa Pasian, Pasian ahihna pen thei vet lo ahi a. Lai Siangtho na kumpipa uh hong pai ding a, a kisin nai lo la Peter la no tawh tuang ding ci-in ah, Jerusalem gualzawhna hong tek tu a Lai Siangtho mun pen Mate sung, Luka, Johan sungah hong tangtung ci-in maw, hong tangtung ziau hi. A hong thei thei lo hi. Ka mite in kei hong thei lo hi cing mai e. Tuni-in tu biakpiakna hong pia dih a, Topa Jesu mihing bang pai ahi. Tawmtam lai biakbuk tawm, ka lungsim sung om in ah, Hebru a lian 7 a neu 16 ah, tua siampi pen, siampi lian pen in pumpi tawh a kibawl ngeina bang hi loin, a nungta tawntung a vangliatna bangin a kikoih in a om hi ci. Tu Jesu siampi pen amah, ama vangliatna tung bang a kikoih, a vangliatna a nei siampi hi, a tawntung siampi ci e. A hiang Lai Siangtho ahi lo ci mai ning a, leitungah siampi a kici khempeuh, RC dang Pope a cihte zongin, a Topa uh ahi zongin, tuni-in en siampi, tu lai bang lai pastor a cihte khempeuh ahi zongin, tu khempeuhte mite in a kipsak, a koihte uh hi, ahi a, amah ahih leh tanglai peka om bulpi vangliatna nei a, tawntung siampi ahi ci. Topa minthanna tang ta hen. Tua tu tawntung siampipa pen leitungah hong pai lai, hong paina thu tawm kha, bang hia hih tanglai biakbuk cih dan khat a om a, tu tanglai biakbuk pen, Lai Siangtho en a lui a thak zong ci veng na zong, Lai Siang Thuciam Lui Thuciam Thak zong ci ni, i cih nopnop kici vakin Thuciam Lui sungah biakbuk pen dei thum kisuah in ah, mipi dei khat, a siangtho mun dei nih, siampi tawmna, tua ciangah a siangtho pen mun dei thum ahi a, siangtho pen munah a pai ding pen siampi lian penpen kum khatin khat vei ta pai hi. A tu zong pen siampi hiah mipite in a biakna pia in ah, a sisan tawi in ah, a siangtho pen dei thumna va pai in, dei thumna a mawkna a pai zong hi lo. Kum khata khat vei bek a pai hi in ah, khat vei pai tak ciangin ah, tu dei siangtho pen mun a pai takteh a sepkhial uh a lamah hong si ding. Hong si ding ciang a dangte lut thei lo ahih ciangin a khengawng ah khauhual tawh kaisak, khih in, tua ciang paisak in, puan, muang, a puan tepkai ah cin longguan in, siangtho pen uh amah siampi va na va sem in sisan tawh va lut hi. A lut tak ciangin a mipi a ding thumsak in ah, hong pai, cidam a hong paikhia ta leh mipi khempeuh mawhmai in, mawhmai pen kum khata khat vei mai. Khat vei a lutna pen a tawntung a mai daw den hi lo ve. Kum khata i ding bek a mai ahi. A hiang tun ei Topa Jesu i Pasian pen tun sanggamte aw, koi laitakah amah hong pai hiam? I siampi lian pen Jesu pen Leitung vantung a bawlpa pen amah leitung hong pai tak ciangah siangtho pen munah hong pai maw, pai lo? Amah mihingte zong dih inah, mawhneite gum dih zong dih inah Pasian, Jesu leitungah hong pai hi. A zong dih uh ngiat a hong pai hi. Koi laitakah mite hong zong hiam? Koi laitakah mite hong tan a, koi laitakah mite hong lei hiam cih i theih nadingin Jerusalem kulh pua ah Golgotha mun, Akeldama cih mun zong cin Kalvari mual lamah dinbu lungtang paihna sisan lo khempeuh ci mai ni. A kipaihna mun, a lipkhap huai mun, mite sihna, a hingtanga a kikhaina mun, tu laitakah nin le tho vai omna munah Topa in eite hong zong hong uh tak ciang, tu laitakah a nuntakna, a sisan, tua eite a nuntakna hong leh ahi hi. Halleluiah. Bang dia tu nin lakah, tu tho lakah, Kalvari mual tu laitakah amah a nuntakna hong pia hiam? A lipkhap huai mun ahi hi. Mite in tu lai a muhte zong a gahlet ngam lo liang, a hel liang gamah. Tunin tho a nin huai, a lipkhap huai, ninbu lomtang a kipaihna munah Topa in eite hong mu in, tu laitak a sisan hong buakkhia in i nuntakna, a nuntakna hong pian, van lei kilak hong kikhai Topa Jesu ei minthanna, gualzawhna, pahtawina tang ta hen. Bang dia tu laitak tektek aman hong tan hong lei hiam? A lipkhap i zawnna, i ngaunate, i haksatnate, i dongtuahnate khempeuh, i gentheihna teng nopna tawh hong laihsak nop manin, i kam mawhna teng khempeuh sianthona tawh hong laihsak manin, hong laihsak nop manin, i lungkhamna khempeuh, i thuak dih dan khempeuh mawhmaisakna tawh hong laihsak manin tu a ninbu lomtang lakah amah hong kipia in tunin Jesu i Pasian pen tu lai dongah nang hong zong ahi hi. Nang hong zonna mun pen singlamteh a kiphuhna munah a sisan hong bawkhia hi. Siampi lian penpente in siangtho pen a sisan a va pia, eite i Topa hong zonna a siangtho pen mun ahi lo, a ninbu lom lak, nin le thawmna, a lipkhap huaina, mite lipkhapin a saksihna, suammang damiate a kithahna, leitung tawh kitan nawn lo, kipawh, leitunga nungta dia kilawm nawn lo a cih a thahna mun, nun ninbu lomtang paihna ah than le luguh, mual a ka cih luguh bek a dimna munah Topa in eite hong zong tu laitak a sisan hong buai, Topa in minthanna tang ta hen. Ka gen zah ding zong a thukpi in gen thei lo hi. Nang hong itna zah tu zah ciang ahi a. Tunin sanggamte aw, a lamdang mahmah tuni a eite in laitak a sisan in a sitang a i tawi dih pen tu zah dongah a thuak pa na thuak takte nang na khutah Jesu hong hehpihna hangin, i Pasian hong hehpihna hangin a dawn thei na thei dih pan na hih manin tunin i hih ngahnate thuk lo mahmah hi sanggamte. Sacrament cihna in khomun le lenga tui cih deihtakin i a, i la ziau a, i ne ziau a, hih ngah nadingin ama thuakna gimna khempeuh ka ngaihsut in ka sisan in a zawh loh hun om hi. Ka lungtang in na semin, ka lungtam hong kitam thei zel hi. Nidang ka gen ngei a, Pasian lungtam kitam, lungtang kitam a deih a cih takte lungtang kitam bang hiam cih leh Topa kiang thu mah i lungkham mahmah ciang hih i mittui a luanna pen lungtam kitapna ahi a. Denin kong gen ban kei a, Topa Jesu thuakna teng kei takte ken zong la dawng khat phuak pah e. Topa hong itna pen a ngaihsut takte ama hong itna a tawi liansa mahmah. Ei a ding itna tawi a lian mahmah hi. Nang le kei tu zah ciangah hong it, leitung vantungah nang le kei hong it Jesu i Pasian bek om hi. Topa in minthanna tang ta e. Tu Topa sungah Topa nungta ding Topa hong deih hi. Tu itna pen hoihtakin a ngaihsutte ding maw, itna in a manphat dan. I ut bang kigamta, itna i piak mi khat. I zi nei khit tak tua itna a paidan pen khat veivei. Sia Khup in ka paunak lak a keu ve, keu sek thei, kek seu thei hi peuh cik vengin maw. Itna bel kek seu thei hi na, i teng khit takte. A yang i kingaih laitak a nuam peuhmah dakdak hi ve aw. Kuaman i kimu a puan silh lai i galmuhna leng pen en thei lel maw. Mun mi a tulza tampi lak a ci Solomon kun pen, ei ma nu pen kei dauh khat ve, ci nuam pian e. A ka laplap khat ve ci thei, a kithei pai hi. A kam na leng gen lo, a silh, a puan silh ngei khat na leng kinuam tuam in nuam mahmah e. A yang i teng takte bel a it dan, a pai dan pen a tuamtuam om zualzual thei maw. Khat veivei nal, khat veivei ham, khat veivei nel. Itna nel. Khat veivei pen hi phutphut. Khat veivei a aw man lo. Khat veivei a khalak tuam dang khawm thei e. A yang Pasian itna pen tua a khala tuam dang ngei lo. It tawp lo a hong it pakhat in, nang pen bangbang a na zite, ahi zong leitung mite nong it kei zong, leitungah itna khat bek na nei kei zong, i Pasian in it tawp lo a hong it Jesu Pasian in a min minthanna tang ta hen. Tupa in a sisan tuni-in ah nang hong zonzon a le Golgotha hong mu in ah nin bulom tak hong mu takte, tua siangtho pen munah siampite in gansi, tuusi, kelsi, bawngsi a va buak mah bangin nang hong muhna pen Golgotha mun ahi hi. Luguh mual hi ven hong muhna. Tupa in a sisan a man hong buak a hong tawng lei pan lian hi. Hih pen a thuthuk mahmah tu laitak ka lungsim sungah hong om vat hi-in ah, ni nih bang, zanin, koi zan tam maw cin ka lungsim ah sermon ding khat ka gen pen, hiah tuni-a ka lungsim hong suakin Pasian hong hehpihna pen tuni-in thuksa mahmah ing sanggamte aw. Tuni-in leitung danin sacrament hawm ding ci-a, khat veivei nek ngei dan ne mai a, a yang a ngahna mun en thei lo hiang. Ka khuapite ka tu. Ya, Deihsangte. Ya, ka khuapite hong thei vakin maw. Song, bang ei ta. Cin Khuman pasal pen bang ei ta song. Hi kei in maw. Nu aw, ka kang uh hi na, khi ngei napi in a min mangngilh. Ua a cu thei, ci thei nimnum ta yang e maw Pa Kam. Tupa pen amah India galkap ahi ve. Calcutta pana ahi zong Bombay pana a sikeu khat, a sikeu pen steel sikeu khawng, tu khawng a ko khuapite a zang nai om khol lo ve. Hih pen hong kiguksak leh a simmawh mahmah khat om in, tupa in hong guksak leh a lan ka Calcutta lan seh teng tua sik ding e ci se. Calcutta ahi zong, Bombay ahi zong, van a lei khat pen a man tam lo napi in a sa ei tam maw. Tua gen nopna tuni-in Jesu sisan i ngahna pen kan taktak leng maw, nek ngam huai lo hi guai. Nidangin ka pi in thu gen in ah, mite tanglai zong kizawng mahmah ven cin, a nu kiangah ka gilkial a nong pian cia a taten a ngetnget a le amah zong gam sungah pai in ah, thei kunga kibawl in ah, thei bin ga a thei ngak in a taten tu thei va zong e, a zon tak cianga a thei min a lawh tak nu, i nu gim namsi, i nu gim namsi ci a lawh lo a tung a kah toto a nu sam na om lian maw. Amau zong kap in ah a thei lawhsa teng pen a theiphunga sungin ciah mai ci e. A nu kianga amah a ngetnget a leh amah zong a piak dom het lo e cianga theikunga na kibawl ci. A tu theikung a ngahna a theih tak cianga a tate un ne ngam lo. Jesu Pasian sisan maw? A ngahna taktak en thuk taka va kan tuan khol lo. Naupangte zong pia lelin a ngaihsun thei tawh ngaihsun thei lo tawh kipia in tua ciang hi hangin tunin sisan hong luankhakna pen luguh mual, nin bolom tang, Jesu nong zonzon tak ciang tu laitak a om eite mawh nei a than a uih di ei om laitakin ei hong muh tak ciang a tu luguh mual gual a dam, a kedam a cih muna nin khempeuh nin bolom khempeuh paina Topa Jesu a tun tak ciangin a sisan hong bawkhan mah singlamteh tung kikhai hi. A ngahna thukpi tak mai tu ahi a sanggamte tuni in hih Jesu sisan pen maw a mawkna luang lo hi. A mawkna luangsak lo tampi tak leitungah kiom ta in ah, ahi hang tuni in eite na mawkna luangsak lo in tuni a sermon bel lai mah, a tangpi thukpi tak lianin ka ngaih, kong gen di zong ka a dang om tuan khol lo hi. Bang cih leh Pasian pen, Pasian in kihna ci pah ngiat hi amah pen. Kua len, Johan masa a lian 3 a neu 9 ai ta maw? Pasian pen kihna hi. Pasian hi ci pen kihna kungpi kihna hi pah ziau. Jesu pen kihna hi, Pasian hi. Tu Pasian i neih tak ciang a kih dia Topa dong deihte hi. Innkuan sung, pawl sung. Ciamnuihna khawng tun tu laitakah hiah Malaysia te khawng a pawl kikhen cih khawng i za a, pawl kikhenna bang mite paia va sukham thei hi lo hi. Pawl kikhenna a sungate kilem lo, kithumin lo hi. Nupa zong a kikhente pen a pualamate khen zong hi tuan khol lo thei hi. A sunglamate mah hi. Kihna kitam thei a, kihna pen kekseu thei ka cih mah bang ahi a. Tunin sanggamte aw, itna lo buang lei basak lo dia Topa hong deihte hi. Pawl sungah, innkuan sungah, i behphung sungah, u na nau sungah, nupa na leng itna bel a tawm thei lua hi. Pauno in zong a gen a, a itna pen Meitei gun kang hinte maw ci kei, a nin hi ci mai mah zong ninsak kha maw? A tui a khang a nin ahi ci mai na. A khang zong a nin zom thei, a kekseu zom thei. Himah taleh Jesu itna pen kekseu thei lo, nin thei lo, sia thei lo, puk thei lo, hoih thei lo hi. Tu-in ah nang le kei hong zonzon tak ciang nin bolom tangah lakah, mawhna khialhna lakah om cih hong theih takteh, tu laitak a sisan siangtho pen munah pia loin a nin pen lakah hong piak takteh, ei tu sisan a zangte adingin ah sianthona, nuntakna ahi Topa'n minthanna tang hen. Tua man tuni i zat ding khempeuhte Jesu a taksa ahi zongin, a sisan ahi zong, hih zah ciangah a thuk nang le kei hong it mahmah man ahi lam thei in. Tuni na leng nang Topa'n hong damsak ding, na kha hong damsak, na taksa zong hong damsak ding hi. Deihtak kiap ding hi. Pasian hong itna lian lua mahmah ahih manin, ama i thuaknate ka ngaihsut teh kei ut vet lo, kei mi hong sa tong bel cih tha hong gen siasiate kiangah ken nuamsa lo, ut lo ziau. Pai kha leng, ci, pai kha leng sa lo ziau in maw. Ama tui vet lo. Sa ta leh dawh. Cilpih ta leh dawh. Pangbet ta leh dawh. A khut la in singlamteh tawh sen sansak in. Kil ta leh dawh lo. Nang le kei thuak ding khempeuh a thuak Jesu ahi hi. Topa hong itnate i khan a khom ding in, ka papau le i khan a khom ding in. Hih inn sung, biakinn sung bek hi lo, i pusuah takte. Sacrament hi, i ne zong ne kik kei zongin i khom ding ka deih hi. Nang bangtan vei khom ding? Jesu itna hong genpih le sin ka ut hi. I vekpi in Jesu itna genkhawm leng ut ing. Kei a gensiam pen, gensiam lo hi. Ahi hang tuni-in a gensiamte in a gen takte khum dukduk hi. Sanggamte aw, nang pen it tawp lo a hong it khat, na nuntakna hell sungah tung ding, tawntung nuntakna hong puak ding pa khat, a muanhuai mahmah, van le lei bawl, naltuam mi Jesu a nei hi hang. Tupa tungah tuni-in deihtak ki-apna nei ding hi hang a, praise and worship te hong kai hen la, tuni bel sacrament khawng tawh hi lo-in sermon leng bel, sermon pen khap khat khawng gen ziau ding, tung ciahsak ding, no nuamsa mahmah ding ka ci hi. Ahi hang tuni-in Jesu tawh tuni-in khap khat la kik ding hi. Laitakah Topa kiang ki-apna nei ding a, tuni-in sacrament hong hawmsak ding a, tuni bel